Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларас енӗпе пысӑк ӗҫсем тунӑ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 170 ҫул ҫитет. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа республикӑри шкул тулашӗнчи ӗҫсен Еткер центрпа Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ «Эпир Яковлевӑн мӑнукӗсем» ятпа пултарулӑх конкурсӗ ирттерчӗ. Конкурса хутшӑнакан ӗҫсене тӳресем ҫак кунсенче пӑхса тухаҫҫӗ. Пӗрремӗш хут иртет «Эпир Яковлевӑн мӑнукӗсем» пултарулӑх конкурсӗ. Унта 7 ҫултан пуҫласа 17 ҫулхи ҫамрӑксем хутшӑннӑ. Тӳресем пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсене фестивале чылай ярса панӑ. Вӗсен шучӗ 400-тен те иртнӗ. Ҫапла кашни ӗҫе тишкерсе сӑвӑсемпе хайлавсене тӑватӑ номинаципе хаклаҫҫӗ. Кунта «Манӑн сӑмах», «Яковлев сӑмахӗ», «Яковлева халалланӑ сӑвӑсем» тата «Чӗрӗ сӑмах» кӗрет. Ҫак 400-е яхӑн ӗҫрен чи нумай ӗҫсем «Чӗрӗ сӑмах» номинацинче хутшӑнчӗҫ. Ачасем Иван Яковлевич Яковлевӑн проза хайлавӗсене вуласа параҫҫӗ. Кунта эпир ытларах тӗрӗсленӗ чухне ачасем мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа вуланине, вӗсем ҫак геройсен чунне курма пултарнине сисӗнет. Ачасем чӑнах та питӗ хастар пулни сисӗнет. Ачисем кӑна мар, вӗрентекенсем те ачасемпе питӗ тӑрӑшса, чуна парса ӗҫлени сисӗнчӗ. Конкурсӑн суйлав тапхӑрӗ ҫитес эрнере вӗҫленет. Ун пӗтӗмлетӗвӗсемпе ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Эткер сайтӗнче паллашма пулать. Фестиваль ҫӗнтерӳҫисене вара ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кунӗнче чыслӗҫ.